Kadokave Khristo aphan kekroi rap korte ingjir atum aphan, Hemphu Jisu Khristo amen pen kadokave aphan sitame adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini arni nelitum langdam lonang, ilitum akorte ingjir atum ke komat atumlo. Khristo Jisu nelitum aphan labangso alam aputhak kopisi nangputekanglo ma. Lapuson alam le nelitum charli pon lonang. Kecharli damji aphrang nelitum Arnam chardom pon lonang. Arnam chardom sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanghon lapen kangjinso theparpik nelitum Apo, po nangliphan chorolo, puthot pini arni kemesen apor nanglitum aphan ipisi po, ekorte lapen ingjir pen po nelitum chelang pensi po nangli kengri kevanglo, po nangliphan chorolo Hemphu. Pini arni nelitum akorte lapen ingjir lapen ipi atum komat ma pu alam nelitum charliji aphansi nelitum chesik tanglo. Hemphu nelitum kecharli lapen po kaningje aputhak nang nangingjinso pontha lapen nelitum kemesen pen nangli lam aphan charli pon pen po. Emethang akai along labangso akam pen ajok nangli lam pen ajok nelitum ale kepavang longji le po karjong pen nangja pontha pusi. Epejok thek Hemphu Jisu Khristo amen pen nangliphan choni chonglo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, chorolo. Nelitum langdam lonang, Mark ketok abirta keme, angdengpi 3, angdengso 31 pen nelitum langdam lonang, angdengso 31. Ladak alamthe pi abang ke lahelo, Jisu apei lapen akorte atum alam. Dei, langdam lonang, ansi Jisu apei lapen akorte atum hadak nanglelo. Halatum hem angtan arjap rongsi Jisu aphan pedam toilo. Armu atum Jisu aphan komsaisi ingni pronglo. Lapen halatum alangliphan pulo, langtha, nangli pei nangli korte atum lapen nangli ingjir atum ingtansi do lapen halatum nangliphan rilo. 33. Alangli halatum aphan thakdunsi pulo, ne pei lapen ne korte atum komat ma? Alangli komsai kangni prong atum alangli talvar langsi pulo, langtha, neli pei neli korte atum ke latum helo. Nepo kepaklem toi akam keklem abang aling helo, neli korte, neli ingjir lapen neli peilo. Arnam hastro angse Bible kaporhi lapen Arnam alam karju an tele brang atum sitame Hemphu Jisu Khristo aning sam pepido vernang. Amen. Tangte pini arni nelitum langdam lonang, Khristo Jisu nelitum aphan ta nangpeklang ponlo, atheke po alam kekroi lapen alangli akam keklem atum helo, Khristo Jisu akorte ingjir lapen apei atum do pusi pulo ni. Ahoklo. Nelitum jongsi labangso alam ahokpetsi ninghang binonglo tangte, pini arni nelitum kopisi klem nangpo? Kedamtang arni ekorte atum pen neli lam chethanbom ahut alanglitum nangthanlo, penang atum ke nelitum aphan nangthanlo, atheke pulo, alang nangpu abang ke lahelo, girja kedun chot atum le kejok kelongji kali pusi alangli nangpulo. Lapen pulo, girja kedun chot atum le kejok kelongji lapusi kali, lapu ta kali pusi pu. Bonta me hastro along kipu abang ke, pu kehang abang aling le kejok longji lapu kali pu alamsi hastro along kipu. Tame alangli akaprek si pulo, te bonta me alangliphan neli peklar dunlo, Arnam akanghonlo. Girja dunde pin pen nangli kejok longji, mate nangli kekroisi nangliphan kejok piji pu alam abang ke ahoklo to, chorolo. Sitame eson alam nelitum chinidam lonang. Khristo Jisu labangso alo along Mark ketok abirta keme, angdengpi 3, angdengso 31 lapen 35 an nelitum aphan pilo nangpaklang ke. Hala Jisu aphan kekomsai kangni prong akorte ingjir atum aphansi alangli jongdamlo, alanglitum aphan langsi po alam kekroi karju atumsi ne korte lapen ingjir atumlo pusi pulo. Tangte monit kachingrum adim aphansi girja pusi nelitum ke pulo. Atheke Arnam amondoli, Arnam arat atum kachingrum adim, Arnam akam keklem chot kali, bonta Arnam kangvaitang amonit atum kachingvai kangthir atum kachingrum adim aphansi halabangso adim ke panongdamlo dei. Tangte halabangso adim aphansi girja pulo, church pulo, mondoli pulo. Tangte nelitum pini arni girja, church, mondoli along nelitum jongsi chijukdunde, community along jongsi nelitum chijukdunde, rat along jongsi nelitum chingridunde pulo tangte, mo nangli kesung ahut koposonsi nangli kerap longpo. Arnivang amat ke nangli joike ke. kesung ke aphrangsi chonghongkok. Mo aphi nanglitum komat aphansi labangso adai nangli piji? Mo kesungdet ahut abangke, "Oh, Khristo Jisu, kopisi neliphan lapuson nangpasunglo, neli lapuson klemkle, kopi pusi neliphan lason." Hala kesung kruk ahut abangke Arnam aphansi adai nelitum pipilo. Tangte labangso alam ahokpet lo ma, nangli kipu alam nangli chok pamelo ma, mate neli Arnam aphan dai kipi chok pamelo ma? Kali, mo aphi nangliphan kilu abang pu Arnam nangpudetji. Nangliphan mondoli nangsikpi tanglo, Hemphu. Hemphu Jisu nelitum aphan mondoli nangsikpi tanglo, kachingrumji kekroi tang atum kachingrumji aphan nelitum aphan korte ingjir nangpeplang tanglo, alanglitum pen chingki chethan dorap rap lote, nelitum Arnam pen kelong nangji akerap an sitame alanglitum nelitum aphan nangklardunji. Bonta nangli isi mondoli along cherapdunde, alanglitum along nangli rat along nangli chingridunde pulo tangte, komatsi nangliphan rap thekpo? Nangli akesung ta alanglitum chininelo. Atheke nangli alanglitum pen chingridundelo, chingki chethandundelo, tangte nangli akesung anta alanglitum chininelo. Lasi nangli lapen neli kesung kachiniji aphan, lapen nangli lapen neli ekorte atum pen jongsi kerap longji pulo tangte, Hemphu Jisu akorte jongsi nelitum plangji pulo tangte, girja nelitum dunvek nangji. Atheke ahoklo, nangli kekroi si nangliphan kejok ke nangvanpiji. Tebon tame nangli girja dunde ta lata isi kechokchelo. Atheke kekroi ke, kekroi jongjong puta dolo, kekroi thapthap atum ta do. Lapen kethirthip akekroi. Kekroi pensi nangli girja dun nangji. Bang dunbomlo le lasi neli ta dunpo. Mondoli pen kerap longji le lasi dun nangpo. To dun nang, bang dunbomlo, bang dan pibomlo, ne ta pidun nangpo. Halabangso akamatha kalidet nangji. Pini ke kesang arni lo, pini ke Hemphu nelitum aphan nangkepasang arni lo, alangli lam, alangli kam nelitum charli long raprapji aphan. Pini arni neli girja dunpo, Arnam pen kemesen alam nelitum arjulongpo pu halabangso akamatha pensi nanglitum girja lapen mondoli nanglitum dun nangji. Lasi nelitum chomatha damlo nang. Jongsi nelitum dunde, girja dunde, mondoli akam cherap dunde pulo tangte komatsi nelitum aphan rap thekpo mati? Si nangrap dunpo. Arnam ke chinilo, ahoklo. Tebon tame nangli ingho penta chikubir nangji ke di. Neli labangso kesung do Hemphu, neliphan nerap tha. Nangli hanghe pute kopusonsi longpo? Lasi Hemphu ke pulo, hangnon pangchengnon nanglitum aphan nangpipo. Rinon la nanglitum longji pulo. Lasi nelitum Luke along ta theklonglo, Luke angdengpi 10 along. Jericho kedam abang alam nelitum theklonglo. Haladak abangke Jerusalem pen Jericho kedam abangphu, halabangso abangphu ke inut businessman mate bepar keklem amonit lo. Alangli ke kesung phoklok lo. Ongdung amonit atum lapen kurusar atum aphan abangke pastor pule pu ta choklo. Halatum dhorom guru atum ta adung pen damlo, alanglitum ke langlelo. Alanglitum alangliphan theklonglo, bonta rapre, ha aphi kerap abangke komatlo? Di. Lasi hala akerap abangsi akorte lo, aketebok abang lo. Hala aketebok abangsi akorte asonsi planglo. Tangte nangli lapen neli ta pini arni hala aketebok abang plangji pulo tangte lahin lahin cherap seroi nangji lapen rat kachingrum along nelitum chingrumdunsi cherap seroidun nangji. Pini arni halabangso akerapre pen kedamjui atum ason kali, bonta me hala akerap abangphu ason hedi. Kelanaji aphan doctor along thondamlo, un an poisa kedo-an ako kedordelang anta neli nangpithuji pusi alangli chechak kanglo. Dei. Lasi ilitum Christian atum akai along ke hedi, monit atum aphan kerap akamatha abang do nangji. Lapen girja nelitum dunsi, girja along dunlote nelitum kosonsi monit atum aphan rapdun thekpo ma pu alam nelitum matha tahai. Ahoklo, girja kedun pen ajok nelitum lam keme, Arnam pen kevang alam nelitum arjulongpo, lapen nangli lapen neli kipi adan pen ajoksi inut abangphu aphan nangli rapdunbompo. Alangli birta keme kaprosar damji abangphu tahai lo mane. Alangli konane lang thepi pen kekomsai amonit atum aphan kerapdun ahut alang nangli tangka ta haladak dunpo. Ahirjume nelitum det le kelongji kali, bonta nanglitum ta ahirjume longji. Lasi hastro along ta nelitum aphan aron barim pen aron kimi an nelitum Old Testament lapen New Testament anta dan kipi alam aputhak sitame nelitum aphan kemesen pen nelitum aphan ipiklangtanglo. Neli nanglitum aphan dan pi-o nangji pule nangkipu kali. Bonta girja dun nangji. Lapen ning aklong pen, bang ta pibomlo le, lasi neli ta pidunpo puson kalidet nangji. Bang ta girja dunbomlo le, lasi neli ta dunpo pu lapuson kalidet pen, neli ahokpet ning pen pini arni ke kesang arni lo. Arnam alam arjudunpo pu kedun atum, lapen haladak kachingrum atum, kemesen pen lahin lahin chinghon seroi atum helo Khristo Jisu akorte ingjir lapen apei atum do. Nelitum mathalonang, girja kedun ke ongdung do, ahok lo, bonta me komane atum ke dun jongjong ta do tahai mane. Halabangso dun jongjong atum ta dun jongjongje dera. Aning aklong pen lapen ahokpet thirthi pen kerap kelongji aphan kali, bonta Arnam akorte, Khristo Jisu akorte ingjir keplangji aphan, apei keplangji aphan le nelitum girja dunlonang. Tangte pini arni nelitum girja kedun nangji akenangsot alam ke kopilo ma la nelitum chinitanglo. Lasi nelitum girja dunde pulo tangte Khristo akorte ta nelitum plang un-e. Atheke Khristo korte ingjir nelitum girja dunde te plang un-e. Ako dun seta dun jongjong ta nelitum plang un-e. Halabangso ahut ta Khristo aphi kedun atum dopiklo. Bang 500 amonit aphan an kepacho. Halabangso kepachodet aphi Khristo Jisu amethang alam kachethan, ne ke Arnam pen kevang abang lo, po Arnam ke, po Arnam asopo ke ne helo pu alangli chethanlo. Halabangso alam kachethandet aphi abangke monit atum kekroikre atum dolo, alangliphan ke-okang atum si onglo. Lasi halatum ke dun jongjong atum. Lasi dun jongjong atum ke Khristo asangho mate akorte plang un-e. Ahokpet lapen thirthi pen le nelitum girja dunlonang, lapen ining aklong pen dunlonang, Khristo asangho lapen akorte ingjir apei nelitum plangji aphan le Khristo along, nelitum mondoli along, Arnam akam, Khristo Jisu akam, po Arnam nelitum aphan nangketoi akam nelitum klemji aphan chesik ponlonang. Tangte pini arni nelitum kecharli alam aputhak Arnam ahirjume pedonang. Amen.